Service hwnwi bogwi rohorjakha chini sir Komol Koloi. Bo o 11 number. Tipra Mothani wngwi tini o jaga o Tipra Mothani prathi chini borom gwnang sir Komol Koloi phai sokphaijak. Nwng bono bobo hai khe lamsok, khabai khubui da lamsok? Ang bono khabai khubui lamsogo, belai no paiphlai hamjago. Tei chini kaming borok bo belai kheno bono khai hamjago, tei nainani bo muchungjak baio. Jotono bini bagwi support no tongbaio. Hingkhe tabuk norokni kamini joto bo mari rogo vote rwnai hinwi chong tong? Chini kamingni bororok to tabuk sir Komol Koloi ni digino 1800 vote rinai hinlai tongo. Tai oro char panch jona moton borok simi se bujiya IPFT khlai tongbaio. Bwswk nukhung kha nang oro? Chini oro 60 poribar kao. 60 poribar joto no Tipra Mothano support khai? Tipra Motha jotono support khaio oro. Hingkhe tai bebago tisa kotor ayang rogobo tai 30-40 poribar tongo, borok bo haino support khaio chini Maharajano hwnkhe. Nini bumung khe? Ani bumung khe Paresh Debbarma. TPF tei IPFT yakar phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TPF tei IPFT yakar phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TPF tei IPFT yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Sir Komol Koloi ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. Ang tini kisa kok sanani naio, jotono khulumbai takhuk tei bukhuk chwngno. Tamoni hwnkhe chwng tini ma phaimani hwnkhe karon khe chini bubagrano chwng hamjakmani bagwi, chini youth chwng bachaui samung tangnani bagwi chwng phaikha. Hwnkhe chwng to agini simi no bubagrano bo hamjagwi tongo chwng, haiphano chwng thanani bo chance maya wng tongkha chwng, hwnkhe chwng bo contact bo maya ba. Hwnkhe chwng tini khai oste oste contact khai chwng phaikha. Tamoni khe chwng to youth, chwng jekunu buini manthai sokthai no bo chwng nana nango. Mane chini, sorry, chini manthai sokthai no chwng nana nango. Chini kwbangma no dabi rok phaijak, akonjak chwng si tongphano si hai khe kwlai ma tongo. Hwnkhe chwng tini bubagrani yakni phano chini o buini hamya khaijakmano chwng abono kagwi da mano hwnwi chwng phaikha ta. Hwnkhe aswk saui no ang to aswk information jotono hambai. Long live! Long live, long live! Kwtal chongmari o chwng bomari o vote rinai. 1800 o vote rinai. TP yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. TP IP yakarwi phainai chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long. Budul, budul, budul khe o mai kham khorok wngmai khe. O hai rok wngkha chini Tiprasa rokni kwtal. Hingke ta horo kwlai thwijaknai kwrwi. 8 number booth ba Soi Daspara center ni kaisa ang oro 500 voter twi chwng oro ongkhorkha. BJP ni swbai chwng oro tini chini o Tipra Mothano hamjagwi chwng Maharajno hamjagwi Maharajni sobdo khnai Maharajni muktwi mokolni muktwi yorma nasik maliya tikili yangwi chwng BJP swbai chwng oro o Tipra Motha chwng tini happaikha, ang bwswkno hapkha tini hinkhe ano oro meeting soba chwng khaikhe borok tini chini Sir Komol Koloino chwng joi khaina bagwi chwng belai belai bono chwng eba srai srai khe chwng bwkha sasa khe chwng bono joi bo khai rinai. Phunugwi rinai o jaga o chwng jeskheno Sir Komolno joi khai rinai. Aboni bagwino ano oro je Anamon booth center ni 36 Baskara center ni 500 voter je twi phaimani borok jotono thik tongo. O jaga no chini Sir Komolno chwng vote di pass khai chwng rohornai. Nini mung kha? Ani bumung khe Torendra Debbarma. Nini kami? Worker rok chwng thansa, neta rok thansa wngya. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Mungiakami block ni bisingo khopjaknai Badrai kami, Badrai kami ni chwng tini phai malai phaikha. O Tiprasa rok norok jotono nugwi tongkhna. Obo jotoni chini bubagrani bwsarok. Obo chini 184 jon, tabuk 86 jon rajani bwsarok. Aswk din chwng o hani bwsarok, bolongo tongnairok bubagrano tongkho, sini sini se manliya kho, bubagra borokno ringwi tongma bo borok sai maya. Bubagra ringwi hwnwi khwnama bai, bubagra tabuk jotono thansa wngsidi hwnwi khorang khwnama bai, jotono o Badrai kamini 90 chuku, chi chuku nukhungni, 90 poribarni 200 bwswk voter hinkamo? 16. 216 voter. Joto kamini, joto Badrai kami se tini IPFT, BJP tei CPM yakarwi Tipra Mothani bana rom phailaikha, bubagra bai tongnani kok, kok. Jotono hambai, norok twiman obo hai kheno kwbangmano tabuk. kami bailaiwi, amchai bailaiwi, bubagrani loge tongnani kok rilai tongma bai chwng belai kheno khatung laijak. Paithun paithun abo kok, phiyaba bubagrano chwng phan rwnani bagwi thansani kogo lukurok phailai tongma bai chwng tabuk khatung laijak. Phainai ADC chongbari o vote paimani pore 8 tarik lekhamung wngkha hwnkhe bubagrano no chwng muktwi, mokolni muktwi nukna muchungo, khatungmani, mwnwimani tei khapar chawi bo ADC no chwng bono yapharwi ri manmani a khatungmungni muktwi chwng nukna muchungo o swmai chini. Jotono hambai. Rongitila kami, Chakmaghat amchaini oro tini phasal, phasalni sarik phaising chwng tabuk oro phaisok phaikha oro 20 chuku 29 nukhungni 84 voter tini IPFT tei TPF yakarwi tini Tipra Mothao phaiwi bubagrani thansa bai khorang suhur laikha. Bubagra bai thansa wngwi phainai ADC chongbari o samung tanglainani bagwi tei androsoni mari o vote rwui bubagrano ADC yapharnani swmai tanglaikha. Hwnkhe ang borokno lamsokha tei chini oro takhuk Sanjib bo haino ani loge tongo. Taibo bukhukrok phai tongo takhuk tei bukhuk obo hai kheno kwbangma amchaio chwngno ringwi tongo. Chwng belai kheno hambai Rongitilani chini takhuk bukhuk song chini Tipra Motha bai phaimani bagwi suk tong, mukti kwlai phuru bo, kha hamya wng phuru bo, tongthok phuru bo, bebak phaisingno chwng tabuk bubagra bai, o lukurok bai chubalai tongnai, kwrwnglai tongnai, chubachu khailai tongnai, kaham hamya phuru o kok rwino chwng jotono tini thansa wnglaikha, hambai.